kê luôn khnien nó còn cho chặt sấp á kê lấy vào đây mui thì giờ vào đây mui còn cho chặt sấp nó hao share pin mui tơ mui chạy khnien và riêng nằng tại nơi pe đã sấp pin riêng là chi và cam chụp chơi nam mui riêng bật bị sao đây cả cột cờ nam thô nam mui lúc cứ còn bán chạy lấy share thì chúng ta còn sấp bận rồi một cái lực CEO khác còn chênh tới còn tập ba Kristan luôn quạt tối nam mui hay quạt nơi ta thua thua cả thua bị chia bớt thua score thay quạt thua cả nơi Kristan thống hay mà đào công chơi đang tập đại hay quạt mình comply cho mui cho bác bảo rồi đấy và nên coi chưa cả ta bị chôm này nè để thưa ai bị chưa bồi đoạt dưỡng nâng vòn cò hãy ắt đăng thà thử song mà nè đăng tập băng ta tam lấy để kịp phép mặc hai thử băng mà anh mà nên tự mà coi chưa kẹt như thế បាទសូមស្វាគមន៍មកកាន់វគ្គទី2នៃកម្មវិធី Debt Biz Talk ដែលយើងទៅជជែកជាមួយការដោះស្រាយបំណុលធនាគារក្រោយ COVID-19 យើងបានជជែកគ្នាច្រើនអ្នកអង្គាគុណមីលីបានលើកច្រើនបងតាំងងីបានបញ្យល់ហេតុផលច្រើនប៉ុន្តែយើងចង់ស្ដាប់ពីបណ្ឌិតគីសេរីវត្តវិញលោកបណ្ឌិតគីសេរីវត្តមែនតើយើងមិញបានជជែកគ្នាច្រើនដល់ពាក់ព័ន្ធនឹងបំណុលប្រើកុំខ្ចីលុយខាងក្រៅមកដោះលុយខាងក្នុង1 2 3 4 5ទាំងអស់ពីជ្រុងអ្នកសេដ្ឋកិច្ចវិញពីព្រោះមានតែលោកបណ្ឌិតទេដែលយល់ថាអ្នកអូស៊ីនេះគាត់គិតអីហេតុអីបានគាត់ត្រូវយកលុយដែលមានការប្រាក់ខ្ពស់ហ្នឹងមកដោះស្រាយបញ្ហាដែលមានការប្រាក់ទៀតលោកបណ្ឌិតទៅដល់កូរ៉េទៅដល់ប្រទេសផ្សេងៗហ្នឹងអ្នកអូស៊ីទាំងអស់ហ្នឹងគាត់អញ្ចឹងដែរសរៀងស្រុកខ្មែរយ៉ាងដែរឬក៏យ៉ាងម៉េចដែរសូមលើកឡើងបាទពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងបញ្ហាបំណុលនេះខ្ញុំបកទៅសំណួរខាងដើមមុនបន្តិចដែរខ្ញុំធ្លាប់បានធ្វើ survey អំពីបំណុលនេះជាពលរដ្ឋមួយចំនួនគឺគាត់មិនបានស្គាល់ថាអ្នកដែលផ្ដល់កម្ចីឲ្យគាត់នឹងជាតំណាងទេបាទស្គាល់ទេបាទហើយគាត់តែងតែលាក់ទៀតអញ្ចឹងដើម្បីខ្ញុំបានกระดาษគាត់មកមើលនឹងគឺខ្ញុំបានប្រាប់គាត់ថាខ្ញុំមកសិក្សាអំពីការជាប់បំណុលហ្នឹងតែគាត់ជាប់បំណុលគេទៅអត់មានលទ្ធភាពសងថាទៅធ្វើម៉េចអញ្ចឹងមានអ្នកខ្លះបោកប្រាស់គាត់អញ្ចឹងគាត់អត់ដឹងគាត់អត់ចេះអសរទាំងអស់គឺគាត់យកមកឲ្យខ្ញុំមើលបាទខ្ញុំបានกระดาษដែលគាត់មើលឡូនរបស់គាត់ហ្នឹងគឺមិនមែនការប្រាក់ 1.5% ក្នុងមួយខែដោយដែលរដ្ឋាភិបាលប្រកាសទេគឺក្នុងនោះដាក់ការប្រាក់ 3% ក្នុងមួយខែហើយខ្ញុំបានថតនឹងយកមកទៀតបាទក៏ប៉ុន្តែហើយមានឈ្មោះគ្រឹះស្ថានគាត់ថាគ្រឹះស្ថានហ្នឹងតូចតែខ្ញុំក៏មិនស្គាល់គ្រឹះស្ថានហ្នឹងដែរបាទនៅក្នុងខេត្តមួយហ្នឹងណាបាទនេះឧទាហរណ៍មួយដែលខ្ញុំបានឃើញនឹងផ្នែកហើយខ្ញុំក៏បានថតរូបនឹងกระดาษឡូននឹងគាត់ដែរអញ្ចឹងខ្ញុំគិតថាអាចនឹងដូចលោកសមាគមខាងសមាគមគាត់បានលើកមកហ្នឹងថាមានបុគ្គលិក CEO ខ្លះគាត់ចេញទៅគាត់ទៅបើកគ្រឹះស្ថានខ្លួនគាត់តូចណាមួយហើយគាត់នៅតែធ្លាប់ធ្វើការធ្វើប្រជាពលរដ្ឋធ្លាប់ស្គាល់ថាគាត់ធ្វើការនៅគ្រឹះស្ថានធំហើយមកផ្ដល់កម្ចីនឹងដែរហើយគាត់មិន comply ជាមួយនឹងច្បាប់របស់រដ្ឋទេបាទហ្នឹងក៏ជាកត្តាប្រឈមដែរនេះដែលធ្វើឲ្យប្រជាពលរដ្ឋយើងនឹងវាន់កហើយអត់ដឹងថាត្រូវសងប៉ុន្មានទេដឹងតែបងតែតាមលេខដែលគេប្រាប់មកខែទៅបង់ប៉ុន្មានអញ្ចឹងទៅបាទគាត់ចេះកញ្ញាទេតែហ្នឹងគឺបញ្ហាប្រឈមមួយហើយហើយបញ្ហាប្រឈមមួយទៀតគឺបញ្ហាប្រឈមនៃអាជីវកម្មបាទលោកអង្ញាក៏បានលើកពីបទពិសោធន៍នៃការគ្រប់គ្រងរ៉ាន់ធុបាទពិតជាល្អណាស់តែការគ្រប់គ្រងរ៉ាន់ធុនេះត្រូវតែអ្នកធ្វើអាជីវកម្ម SME ទាំងអស់ត្រូវតែរៀនសូត្រឲ្យបានច្រើនក៏ប៉ុន្តែនៅខ្វះបញ្ហាមួយទៀតគឺបញ្ហាខាងក្រៅបញ្ហាខាងក្រៅហ្នឹងក្រៅពី SME ខ្លួនឯងហ្នឹងគឺធ្វើមិនបានទេគឺបញ្ហាទីផ្សារបាទបញ្ហាទីផ្សារនិងបញ្ហាប្រកួតប្រជែងគឺមានសារៈសំខាន់បាទនៅពេលដែលទំនិញយើងផលិតបានហើយទំនិញនាំចូលដែលហូរមកច្រើនសន្ធឹកសន្ធាប់ហើយដែលមានគុណភាពប្រណីតជាងយើងនេះគឺធ្វើឲ្យអ្នកផលិតទាំងអស់ហ្នឹងគឺគាត់មិនអាចរកចំណូលបានហើយកាលណាតែគាត់មិនអាចរកចំណូលបានគឺគាត់ក៏ជួបវិបត្តិសងធនធានដូចគ្នាជួបវិបត្តិហិរញ្ញវត្ថុដូចគ្នាបាទកាត់បន្ថយថ្លៃដើមប្រហែលក៏ដែរតែអាចចំណូលអត់មាននឹងក៏ជាកត្តាប្រឈមធំដែរអញ្ចឹងត្រូវតែមានចំណេះដឹង entrepreneurship មួយទៀតបាទត្រូវតែមានចំណេះដឹង marketing មួយទៀតត្រូវតែមានចំណេះដឹងនៅក្នុងការ challenge នៅក្នុងទីផ្សារមួយទៀតហើយក៏ត្រូវតែឲ្យ SME ហ្នឹងគាត់មានគំនិត innovative ដែរបាទគំនិតការបង្កើតថ្មីអញ្ចឹងអ្វីដែលយើងកន្លងមកយើងដឹងថាគំនិតបង្កើតថ្មីតែងទទួលបានផលចំណេញព្រោះថាវាទទួលផលចំណេញមិនបានយូរពីព្រោះអីព្រោះគាត់ជាសហគ្រាសតូចខ្ញុំឧទាហរណ៍ថាគេលើកឧទាហរណ៍មួយថាគេលក់លីហាលហល7យ៉ាងឧទាហរណ៍ចឹងចាជា creative មួយបង្កើតមកដើម្បីឲ្យគេចាប់អារម្មណ៍បាទអញ្ចឹងគេចាប់ដើមទិញលីសគាត់ច្រើនបាទចង់ដឹងអាហលប្រមាណកម្រិតហ្នឹងវាយ៉ាងម៉េចនៅពេលដែលគាត់យកហ្នឹងមកលក់បានតែ2 3ខែស្អមានគេហល7យ៉ាងហ្នឹង2000កន្លែងទៀតដូចគ្នាអញ្ចឹងអាចចំណូលបាត់បង់ហ្នឹង
lên ban phải chấm nấu đấy và chẳng vì generate ở quạt thời tập bạc cao ấy tham may bị lớn tiết và thời li hà miền tây miền ấy na chẳng tiết tây rồi là ngô rồi chẳng tiết tây và nên chẳng là ca chấm rồi nhà miền là cũng là một ca tham may nữa lúc ra tái quạt nó miền chấm lại đắng pi nạ tiệp tây đại lộ nhá các bạn lượng mạnh đã hải tha ca bắt đầu mà ta thôn thiên lúc pi nạ tiệp nó sầm khàn ai dương khơi tha còn lòng máu này hạt ấy ban chia ca bắt đầu mà ta operasi cứ tha ca bắt đầu cùng nết ca bắt đầu ca phải bắt đầu ca kết rồi bỏ xã kết đấy vì miền ca đi chấm ra ấn đòi lục ru mùi chấm luôn này quạt bắt đầu bắt đá cứ mò pí ca bắt đầu bắt đá nơi nông thân nạn bắt thăm hay nông thân nạn lục chia lai dưới nơi miền cùng rắn mình ban bắt đầu ca kết đó quá đi dương riêng tại tam sụp hơi riêng tại tam lấy tái ca bắt đầu nơi ca bị cha là na dương hai tam ca bị dương riêng nó cái hai thả phí mà cha nơi nông tuổi sản chia đó cứ dương ăn miền dương sao vậy nè bà chứng thưa ơi ca kết đó bằng một dương khẩy tí pí chưa bỏ rót dương mình ban mưa lại khơi từ lùng từ lìa vậy và mình ban mưa khơi từ lùng từ lìa vậy quát mình ban xoay vô lại cho ra cái tại pí mưa tại video clip khay khay rương gặp lại rương chỉ khnien người ta mình đăng Facebook và đa chia cả ta thưa ơi spoil hết và bỏ rót cái này quát miền ca vô đăng nơi miền cầm rạch bài này cứ quạt tai ta từ spain vô ta rương cua sa cái thế là cái luo khnien nó còn cho chặt đáp à cái lên ở đây mua thì giờ ở đây mới còn cho chặt đáp nó hai share pin mua tơ mua chạy khnien và rương nằng tai nep đã đáp pin rương là chi và cam chụp chơi nam mua rương bật vì sao đây ca cột cờ nam thô nam mua lúc cứ quạt bàn chạy lấy share thế cùng ta có đáp bao nhiêu bản chứng dương thời mưa thằng ấy chỉ bằng hai để dương mưa khơi hay ra tham thì bá cua tại bà pin đất mưa thà tái bằng hà nó vừa cao chân mày nọ hãy quạt thời ta run mù lụt thà nó chân vì nào từ và hãy được nhầm dối cứ mù thán sả lá và thầm là này và thầm sặc sá cứ chia mù lụt thà sầm khăn ca na không yên không yên cũng đất sả lăng ca sặc sá long lai lên những cái hãy thà riêng dọc về về nó lấy miếng này và đôi bắt chấp bán dương chơi để dụ SME dương chơi và cha xã kia đại quạt vừa chỉ lệ khả nạn cua xa ở đây chỉ lệ khả nạn chịu cam ở đây hai từ quạt từ riêng của quạt trang riêng này và xôm bay ta bong ôn camera dương là một nít có hai từ riêng của trang riêng đây và hai bầm chia bộ rót tiền sáu đôi khi nữa nhóm thua bàn chơi nhờ nẹ chủ niên hàng trăm chẳng rắt tới nghiên cả sĩ co dưới hàng trăm chẳng rắt quạt xu thay là khú ở nhóm mà riêng đó ở nhóm mà ngày mà ban một ngày mà mơ đó ban một ngày mà mơ ban ប៉ុន្តែលោកបណ្ឌិតខ្ញុំចង់ខ្ញុំយំញុំយល់ថាការហៅចូលសាលានៅបបាហៅទៅបានលុយប៉ុន្តែយើងគិតថាឥឡូវបញ្ហាចំពោះមុខវាអញ្ចឹងវាកើតឡើងអញ្ចឹងហើយក៏ប្រឈមហើយក៏ទៅហើយក៏យកលុយមួយទៅមួយទៅមានបញ្ហាប៉ុន្តែពីលោកបណ្ឌិតទៅក្នុងនាមជាអ្នកសិក្សាស្រាវជ្រាវផ្នែកសេដ្ឋកិច្ចនៃរៀនបណ្ឌិតសភានឹងតើតើបានប្រមូលទិន្នន័យរៀបចំជាយន្តការដាក់ទៅកាន់រដ្ឋាភិបាលដើម្បីស្វែងរកដំណោះស្រ
nâng sọc phía phía chất bọc con nâng lọ bọc mình chẳng đấy rốt cho sọc nó ọc ní miền bà nhà. Bà, tôi tới cả nà tại dương mình ai chìa bà rốt xoài vô là chẳng nhầm giấy bì miên dạp bê vế. Bà, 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 bà. Nhầm riêng rộp hàng đàm mấy cứ dạp bê vế. Bà. Dương thời tập bộ rừng ca bà đọc bà đá nó, phi của bà tội tử. Nó cứ rương dạp bê vế. Bà. Bà xong khán này. Bà, bà. Tôi mới rương đọc ra dùm bố mục. Bà. Bà rương đọc ra dùm bố mục nó cứ cả nà chìa bà rốt dùm bẹ lôi văn có. Dương thời tập bà cao đẹp nên chùm nâu. Cana dương admin dương là ca chùm rồi nhai bộ rốt mình chùm nâu thế ta mình bị thi nạn đọc bán. Bà. Bà tôi chỉ restructure bà man có đá với admin chùm nâu xóm cứ ta ở rồi thế. Bà. Bà chẳng thời ta bằng cao dương là ca có admin chùm nâu. Chẳng ca bằng cao dương là ca mình chùm nâu thời ta lực tật chất áo ý tìm xa phần lực phó quạt đài. Chẳng tìm xa phần lực đá khá nông nằm nạ ca phê nè. À vậy đà xong khán cứ áo lực phó bán. Bà. Bà. Cả na dương nơi tại chúng rồi nhảy ca nom chỗ mau rồi luôn xuôi và rồi luôn xuôi chẳng việc bắt bóng cả cuộc chèn còn bàn tay dương vậy quát có bàn được đấy thanh được không xịt cái tim xa rồi đấy dương từ rìa rèn ở tay này và còn bàn tay dương tới tại miền vị thiên rìa rèn và vị thiên rìa rèn nó kì hai tha vị thiên lấy đặc trình chún hai nâng vị thiên phụ từ kia mà làm mày và phụ từ kia mà làm mày tha à ha môi chùm luôn tụng nên mà chùm luôn đại miên sa là thiết tục sa thiết kim mà chùm luôn đại dương như đại hàm khoát đấy mà nói cho bà nên cứ phá bỏ sau một hiệp chứ dương ri rằng nắng nằm bay dương lực tự chết ở nhà phật lật không sốc ai phật lật bàn dương mình vô bốn mét ai dương miên được bằng ham tụng nên mà chùm luôn nằm bay ở không sốc phật lật
đấy coi dương thử mới đây thật không dương sọc dương như phật ban của màn dương phật ban tụm nay ấy tụm nay na để dương phật ban dùng rồi nhau vừa đi chấm ra anh tới ấy tụm nay nhân dương bật cầm ao châu ta dương ao châu tụm nay xây là nên cứ vị thi mùi hay vị thi mùi tiên cứ đầm bay ở thay đam quạt cua dương phẩm quái cho ao châu u ti ho thật quạt châu mà tam cho đạo của vật xuôi ao châu tam cho đạo của vật ao từ châu nâng đôn gửi tới chỗ đã đam ấy đặt lại từ lơ bay rồi còn lâu quá chậm cho một bên má chương thay đầm chun cua hay dương thật cho đạo nó cứ cho đạo châu tụm nay đi cho đạo đấy cho đạo châu tụm nay đi bàn chương dương đô cho đạo đấy nếu cứ vị thi đại dương tụm ba nước này dương bằng can thay đam lấy tụm nay nón châu dương lơ tất chết ai bên này phải lên trong sọc lơ bàn chương vị thi nó có vị thi ai chui này có phần tái có dương thử lăng tha nè phần lật nông sản dương dương miền lật phía phần lật ọt và chương việt tiêm ti ơi trung trần trung nè để thời ca chui quạt và thời miền ca quan pia được không phần lật cam ai quạt đi chấm ra bàn chương ca quan pia được không phần lật cam dương chưa tha rót tha bị bá mình men chỉ nè tới đặt đáy SME nó ở phơi tê và mình ai đặt đáy SME phải phơi tê chương miền tây sầm ma cung SME tê và sầm ma cung SME dương khơi miền hay hay có miền ca khát khao phẳng phái đấy có phần tái hạ đôi chia mình toàn miền nằm nà cả chương khi ông sa tha cua tại sao mà cũng ai xem ý nữa chạm vào đá ấm chung khnía riệp chạm cho nó ca lang vĩnh đầm bay chui ở hoặc luôn đấy riệp sai chỗ bạn là cái cam mùi muối ở miền bắc tẹt cả là khnía đầm bay cắt bằng thoi lại đá ấm nâng chung rồi những ca phải lật như vậy bạn chớn hái cua xong chỉ mùi nâng ra thả bị bá đại là ai nâng riềng rèn tục ca non châu mùi chung luôn mà thay tiết chút chui ở miền ca đi chung rồi hay nơi nơi khai đầm mùi tháng mỗi đi bảo man ngày hôm mỗi đi nâng miền ở cạnh và chung mùi đầu viên đại cú ai cái chốn hay nâng rọt thả bị bá đấy chân cái này nó còn chia cho nó cam mùi đầm bay phạt đồ dục bảo kia đầm bay ở rọt thả bị bá bạn đang làm pi pành há hay rọt thả bị bá lúc đây chỉ mùi nâng SME cam rọt thả bá tội bạn thôi ca như đồn lùn hay bờ sân ba rọt thả bị bá nâng SME thôi ca chỉ mùi khi mình châu thế về nó cứ nâng miền ca lộng bạ hời bà luôn nên chỉ tìm một tray pia thả SME nó cứ sầm đau đã chịu cam khnát tốt nâng mập sùm dương công phong tại chơi khi chung vinh ca đo sai bổn nồi thằng này kia cao bị bắt covid 19